Pa evo Šonadina brata, ponovo, jes da me niste vidjeli od juče, ali bože moj, znam da ste me poželili i ja sam vas. Lajkujte video, braćo moja, idemo na ovom klipu, samo jedan lajk. Dobro, ovo su dva lajka, jedan lajk, brate moj, lupite subscribe, upalite to dugmence, upalite to zvonce, balan, to hoću da kažem, vidiš da sam lud danas. Znači, na samom početku vi možete da primijete da sam ja, malo je reći, hiperaktivan, a gdje se ja nalazim? E pa nalazim se u nekom Squid Game taveru, tako je, znači Squid Game taver, ljudi moji, pogledajte, evo lutke je tu ispred mene, vidi je stružna, nikad nisam ovako bio bliži lutci i gledajte šta ja moram sve da priđim, halo, jel vi vidite ovo, jel vi vidite gor koliko je ovo visoko, ne valja, znači nije dobro, ne valja, bratine moje, ali bože moj, vrijeme je da vidimo šta je i kako je, ukoliko ne uspijem ovaj Squid Game taver da priđim u današnjem videu, što čisto sumljam, mislim ja sam profesionalac, prijećemo ga možda u drugoj epizodi ili možda na live-u, slušajte me, u 6 sati sam live na Truovu, link imate dole, prvi u deskripciji, znači otiste tamo, zapratite brata Šonadina i što da vam kažem, braćo moja, langzam, ajmo mi, ajmo, znači, masterski da vidimo šta je ovo, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, ovo je taj prvi checkpoint, izgleda, dobro, jesam ga uzeo, stani, izgleda sam uzeo ovaj prvi checkpoint, dobro, i šta je sad ovo? Pa izgleda moram da biram put. Ajmo mi ovim putem. Znači ajmo mi ovim putem. E, već mi se sviđa. Znači već mi se sviđa. Imaš i puteve da biraš, brate moj. Možda sam ja odabrao pogrešan put, ljudi moji. Možda odavde ne mogu da prođem ovo, pređem kako god. Šta je ovo? Šta je ovo, prijatelju moj? Nešto vrti, dobro. Polako skoči, bravo. Ajmo dalje. To rok imao checkpointa. Halo. Halo, izgleda sam mogu ljudi i sa one strane da dođem, ali nema veze. E sad, jel ja mogu poginuti ako stanem? Ne mogu, dobro. Idemo gore i evo ga, checkpoint. Znači, novi checkpoint, pa šta je ovo? Pa šta je ovo? Ajmo mi malo ovo ubrzat, braćo. Ajmo mi malo ovo ubrzat, dobro. Ne, već sam lov. Do duše nisam još uvijek lov. Evo, ovdje mi je desno health, ne znam da li ćete da vidite od feskema, ali nije ni bitno. Znači, kad umrem, umrem. Šta je ovo? Halo? Ljulja se nešto, nemoj da se ljuljaš, nemoj molim te, halo. Auuu, ljudi, već se polako stvari miču. Eno, nije lutke dole, vidite, je stružna. E, budalo, ja bježim, pa ti vidi rođena, pa ti vidi šta je ovo sad, šta je ovo. E, da, također imam i ove amortizere kod sebe. Znači, ovaj jedan amortizer mi je, aha, za skok, dobro. A ovaj drugi je za brzinu. Dobro, ajmo probat s ovim. Opa, cup. Nemoj me zezati, kako ja sada umrijem, halo, kako ja sada umrijem, jel mogu skočiti ovamo, stan da probamo, o, ne mogu da skočim, ima zid, ovamo možda, jel mogu da skočim, halo, pa evo kill piše, pa što ne budalo, jedna ubijaš se i to ti je to, ne veze, ne, jao, gdje me je vratilo ljudi. Gdje me je vratno, pa jel moguće ovo, ne veze, nema veze, čekaj, pa iskoristit ću ovo, pa iskoristit ću ovo dok imam, hop, cup, skočit ću, opa, bravo, Rocky, e, ljudi, znači, dok ja imam ovo na samom početku, bogat, pitaj koliko je ovo samo veliko, tako da, ja moram ovdje polako, sad ću da uzmem ovo za skokove, bravo, porvi je lopte Šonadin, brat, skači, ma to masteru, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, halo, jesam pobjegu? Jesam malo sutra, znači imam se penja do zori, sad smo malo izašli van ove, ajde da kažemo, kocke, sad idemo oko nje, tako da, bit će ovo veoma zanimljivo, hoće životam, čekaj da uzmem ovo, opa, ne smijem ovo dotaknut, ako dotaknem, umro sam, opa, dobar, pa druže, ja sam master ove igrici, nemoj past, e, dok ja sebe hvalim, ja odmah ispadnam bot, razumiješ, tako da to se ne smije desiti, ali pogledajte šta što one brat radi, znači skačem, brate moj, pa malo je reći, koji sam sad checkpoint, ne znam, jel to piše negdje, pa imam skip stage, imam reset, to nećemo da radimo, samo, jaj mene budali, jao, braćo, pa mogu sam samo da kliknem reset dole kad sam pao, ne da, jav, ne veze, opa, idemo sad ovo, lagano, i šta je sad ovo, halo, prijatelju moj, ništa je nekom tam, ne veze, ajmo mi gore, idemo dalje na sljedeći level, Ljudi, pogledajte ovog sa radijom, braćo moja, znači izgleda da mogu da kupim radio, tako da to ne želim.
E, jel opet mogu da biram put? Ne mogu, znači ovaj put idemo ovamo, samo polako, samo langzam, čekaj ba, kad sam već tu, kad imam ove amortizere, vraćao da ih iskoristimo, jel ti ga oprug, jel ti ga, ne znam, nijaš kako bi ovo već nazvao, nebitno, opa, skoči na checkpoint, bravo, znam se kad ne pokupio checkpoint, a, i jao, e, ovog se bojim, ovog se plašim, znači moram možda da biram pute, tu, eci, peci, pe, ajmo vamo, bravo, tu, eci, peci, desno, ne seri, tu, eci, peci, pe, pa bravo ljudi, pa halo, iz prve, Sone, brat, master, prelazi, ajmo dalje, ne može nam niko ništa, sviđam se, i pazite ovo, znači sve teže i teže, bravo, polako, ovo je zadlaku bilo, sad skoči tu, bravo Šone, bravo kenguru, evo ti banana, čuj, nije kengur, ne voli kengur banane, nego majmun Šone, budaletno jedna, ne veze ljudi moji, znači obavezno dole u komentarima ocijenite ovaj Squid Game Tower od 1 do 10, ali budite iskreni, znači budite iskreni, šta je sad ovo, halo, i ovo se ljulja ljudi, i ovo se ljulja, pomalo se i odmiče, ozbiljno ti kažem, brate moj, opa, pa halo, pa ovo je prelagano za mene, pa, ali zato vid gor klackarica neki, e to će biti zeznuto, biti ili bit, dobro, nebitno. Ajmo, sad ću ovu da iskoristim, idemo ovamo, odmah po ove dvije lopte skačemo, hop, vidi ovog brata, gdje pade burazer, op, polako, sad isključimo, pokupimo checkpoint, pa bravo, jedva čekam da dođem na onu gor klackalcu da vidim da li je ono teško, za sad ovo iskreno nije, mislim ono bilo bi teško za nekog ko nije ranije igrao ovi, ajde da kažemo obija, ali za mene znate vi sami koliko smo Impadin i ja prešli ovih obija u Robloxu, pa braćo, bježali smo, nema od čeg nismo, a obavezno ono što ja želim od svih vas jeste da mi predlažete dole u komentarima od čega želite da bježim sljedeće, ej da, zapratite me svi na trovu, znači halo Edson, čuje Edsone Jovanović, to mi je Instagram, zaprate mi tamo, iako nisam nešto aktivan, ali aktivirat se valjda jednog dana, zaprate me na trovu 503, link prvi u deskripciji, tako da šta da vam kažem, lupte tamo Šonetu bratu, follow, još malo smo pa ne 50.000 followera, tako da ne može nam niko ništa, a u evo klackalici, sad ćemo vidjeti da li će nam klackalca moći šta, op, uzmi ovo, dobro, da vidimo, ajde polako, već polako dolazimo do ovog zelenog levela, mislim vidite i sam da ove zelene neke kocke, tako da vjerujem da je dosta teža, ovo je ono nekako botovska, i jao, šta sad, šta, ljudi, zajebuo sam se, pao sam skruš, čekaj, reset, dobro, znam se da mi se nije pokupio checkpoint stan, šta ja sad da uzmem, možda, evo ovo ću uzeti, opa, skoči, molim te, stan, dobro, skontoga, što nadim, brat Spider-Man, to je to, ma mislio sam da bude teže, ali realno nije, ajmo dalje, tu je opet, znači neke su zavrzlamce u pitanju, opa, ali sad ima i rupa, možda misli kad se popnijem skroz gore, brate moj, šta će da me čeka, sudjeć po svemu, ovo mi se sviđa, znači sviđam se, brate moj, i pištem da li gotivite ovakvu vrstu obija, gdje se penjimo, ono, mislim, bježimo, ali bježimo ka gore, razumije, znači ne možemo, moramo ući vjerovatno u neki portal da se teleportujemo, i to ti je to, Roki, op, cup, skači, bravo, Šone, kralju, bravo, legend, opa, bravo, uf, sam polako, vidi ovi što skaču, eno naj, brat, pade, pa kako bolan da padneš, ovdje. Ljudi, meni je bolje da ja šutim, ja sve porazbijat, ajmo reset, sreća, imamo checkpoint, jaoj, gdje me je vratilo, pa tu sam, nisam tu, ljudi moji, nisam tu, znači, jaoj, pa imam ja još, po ovije lopte sam prešao prije jedno dvije minute, ljudi, ne veze, ajde, čekaj, pa što ja ne koristim češće ove zajebancije, pa ja sam stvarno budala, s ovim ne možeš pas burazeru moj, barem ja mislim da ne možeš, opa, mada možda i možeš da padniješ, nije isključeno, op, bravo, e sad idemo gore, uzet ćemo brzinu, uzimamo checkpoint i ajmo malo da se ubrzamo ljudi, oj, dobro, nije dobro, čekaj, resetovat ću se, znači restartovao sam, ajmo ponovo, opa, skači, smita mi ovo plavo, ovdje je veoma usko što bi se reklo, bam, To je to, ali zato prelazim, svaka mi čast, evo opet onih čuda što se pomiraju, sad ćemo da vidimo, da li je, nemoj, dobro je, mislio sam da ću da ofulam, ali nisam, op, sam pomogu i ovdje podvije skakat, to je bitno,
To je bitno, braćo, evo neki novi stvari izgleda ovdje što se pomjeraju, jao, ali sad ovaj put ja bih rekao da imaju lasere po sebi, tako je, znači imaju lasere po sebi, uzmi checkpoint što nadne i idemo dalje, ljudi moji, jel imam još puno, pa imam, poprilično imam, znači, šta je ovo, ma neću ovo da kupujem, bolan, halo, jao, evo ga, ovdje ja zapinjem, a gotovo, Ma ja, ovo je mene čekalo, a joj ljudi moji, aj polako, ajde, moram skoncentrati, sad, ovo, no, dobro, šut sad tu, dobro, gdje sad, dobro, sad tu, bravo, nije, trebao sam ostati tamo, oj, oj, kakav master, pa bola, pa šta je ovo ljudi moji, kako ja ovo igram, kako ja ovo prelazim ovako masterski, pa da li je ovo moguće, pa nije moguće, pa normalno da nije moguće, opa, čekaj ba da iskoristim ovo, ajmo, op, skač sa tu, pa tu, dobro, šta je ovo, ko kaktus neki izgleda, jel mogu kako iščitovat, ja ljudi moji ne znam za vas, ali ja uvijek gledam da sebi nekako skratim put, razumijete me, mislim što je i normalno, jel tako je, ajmo ovamo sad, ovo je led neki, dobro, malo je klizavo, činim se, dobro, polako idemo ovamo, skok, pa šta ti je, ovo je prelagano ljudi moji, ko izbroji koliko sam puta umro, znači u ovoj igri, dobija srce na komentar, jel pošteno, ja mislim da jest. E, evo nas, plavi level je tu, ali ljudi moji, plavi level ćemo da nastavimo u sljedećem videu, što znači da je ovdje kraj ovog videa, logično, ne zaboravite da dođete svi danas na trovo u 6 sati i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro.